Klesmar Punga MC, Pika dos Pika! Anti nu kumesa vídiu família, inskreve na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subir tenson na YouTube família. Sima bu sabe, Pika dos Pika nunka ka ta disepsiona família. Sima bu sabe, si tudu vídiu nu ta traze pizadu família. Tudu dia ten vídiu kontiúdu pizadu na kanal diariamenti família. Sen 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 dimora txeu, oji nu sen fala sobri CVMA, sobri ses poka vergonha, ma CVMA sa ta dexa dizejá mesmu. CVMA, família, ningen di Kabu Verdi pa ka asisti kel txokota la pamodi CVMA ka ta ser transparenti ku múzika artista di Kabu Verdi i es ka ta fala nada verdadi, es ka ta traze un nomiason dignu mesmu. Ma ten monti artista ki devia sta na kel lista li ka sta, ten monti artista ki ka devia sta na kel lista li ki sta. Nton, es so ku ta ten amigismu, atoé li ka ta ser nada transparenti, tudu kuza pa baxu tapeti. Dja nu sabe undi é si, sinon nu ka ta pa frenti. CVMA meste para, CVMA meste kabadu ku el, pa ben otu otu manera di faze CVMA, otu algen. Pamodi kel algen ki sta, el sta koronpidu dja. É pa nu kaba ku es pa nu poi otu. Sinon dja ka ta da pa más nu tenta revendika sénas ka sa ba pa frenti. Família, sima bu sabe, CVMA, kes primeru edis, kes maior edison di CVMA foi kes primeru, sugundu ki foi kes maior edison ki la staba top, sen favoritismu txeu, sen amigismu txeu i oxi nu sen fala di kes nomiadu ki sta li. Nada kontra kes artista ki sta li, N ka ten nada kontra nhos, nhos trabadja, nhos sta la, ma so ki na nha opinion, na opinion di publiku, txeu odja kes artista ki meresi, ki trabadja pa meresi, txika sta li, uma vergonha pa. Nu sta ben fala di maior koladera, ba koladera li mi N ka ta meti na kel koladera, ba mi koladera N ka ta obi, N ta fla klaru. Múzika ki N ka ta obi, N ta fla klaru, mi koladera N ka ta obi, N ka ten ténpu obi koladera, ok? Oxi N sta vizon krítiku própi, N sta flipadu. Li sin sin, múzika du anu, George, Ave, mi Ave N ka sabe, dja fla Ave N ka, mi Ave N ka mutu obi oxi. I li sin sin sta Jennifer, kuzê ki Jennifer Solidari sta ta faze li sin sin? Nada kóntra di Jennifer. Kuzê ki bu sta ta faze na múzika du anu, Jennifer Solidari? Bu paga pa sta li ô kê? Bo tene especialidade ka faze nu música ki devia sta música di anu di sisin. Djodje sta ben, Djedje Semedo ku Soraya Ramos ku Calema sta dretu pa es faze bon música sa ta toka. Soraya Ramos bu ka bali nada, música do anu merece ai ai keli é pa es sta anu passado es ben da gosi li bu ka merece es é txokota ki es ta ben nhos oia un kuza nhos oia li li sinsin pode sta li sinsin ma Djenifa Solidade sinsin Ka devia sta. Pa es ka poi un funaná li sin sin, un funaná pregu pregu toru ki fai txeu susesu ku funaná i otus maltas di funaná ki es ta ben poi li sin sin i otus maltas di zuki li sin sin es ta po album du anu fatu dja ki te praia di sau familia nka ten nada fla di kel album fatu dja ki te po nka obi sa ntende si es ta liga sa li nka sai pabia nka obi album di fatu dja ki te tanbe Gary, novu siklu, ya, bon album, bon album, fai txeu barulhu memu, y Lonnie Johnson, mosinhu, devi sta li sin sin, pa fazi txeu susesu, ma Lucy Bella mutxe Andjer, Andjer na ki kuzê? Mi n obi kel ladu di Lucy Bella Andjer li, nundi ki Lucy Bella devia sta li sin sin? Wen ku el, yo se ve mi agu, yo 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 di poka vergonha mesmu aseru. Di nho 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 di nho meti nho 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 meti tradu di kabu verde pa nhos di trosa. Li si si música popular do ano, Gary fla si ta da. Pode ser, toka fixi. Helio Batalha Sonia Souza, eh Batalha Sonia Souza, nada kontra nhos, nada kontra nhos. Ma música é djel ki lansadu, música devia ser música di anu, otu anu. De viagem ka merecia ser no. Ka merese no. Nada kontra nhos trampu, nada kontra nhos trampu, ma ka devia staba li sinsin. Pa musika lasadu es dia li, es anu li, na 2023 li, nhos obi. Ma ka kis, ma ka kisa. Pamodi tudu anu es ta fla ma musika ki lansadu es tempu li ka devia staba na CVMA. Nton, musika di anu li sinsin, nton ka devia staba. I el batalha dexa-m bua. Ka devia staba, ka devia staba. Kel-li é ma ka kisa. N ka ten nada kóntra batalha, grandi artista, Sónia Sousa grandi artista. Má na kel kategoria li ka devia sta li nau. Múzika popular du anu, múzika rabenta sin, otu anu ki ta devia sidu. Kel-li é si ki é ses pulítika. Si es adota otu pulítika, N ka sabe. Trakidu, Judite toka, merese tanbe sta li po Judite fa txeu barulhu. Kes múzika ki sta li si sin a kanadja Neyna N ka sabe tanbe se lansadu es anu anu pasadu N pensa anu pasadu devi sta sin ma di batalha li sin sin merese sta otu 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 artista otu artista ka di batalha dja N fla dja dja N fla dja e mi N ka nada kontra nun artista ki sta fala di el ok Intérpreti maskulinu. Doi dji di dji ô mo ki bra txoma doi mani ô ki mo ki na kel mo kel li ka konxe tanbe kel li sai fora sai fora sai fora bon ka konxeu da pe djodji av av n ka sai kual é ma lisandro kutxi ka merese sta li sin si nha manu. Bu é bon intérpreti má li si bo ka meste pô son ki toka karma karma es el ki lansadu tanbe ka devia staba nha manu sai fora sai fora reporta sai bata get get out of here get out of here bu ka merese otu anu bu ten ki ta binha nton li si si ta makakisa ku xupapilismu di cvm ah xupapilismu di txadu kutxi nha manu bu é bon sen duvida goma. Bu ka debe sta li sisin tanbe ya otu anu ya otu anu sim nha mano bu é bom talentoso bu sta faz txeu sucesso ku minina ma es anu ya bu ka konvense bu ka misi no ta ben otu anu ya Naci diabu diabu ka ta more nha mano oh kes sonho tanbe mi ka sabe kual é se merese kel li nka obi ti oxi Naci oh tanbe sem pa sem pa li nka obi ti oxi gosi nu sem fala interprete fiminina do ano uh fatuja ki te. Kuma ke? Ooh ta ben ka obi kuma ke, ta ben ka ten nada fla kuma ke. Nada kontra, sai fora. Nka obi tioxi. Lucibele txen txu fla. Txetxu fla. Kuze ke txetxu fla? Hii sai fora, sai fora. Bo ta ben ka meste sel sisiu. Sai fora, sai fora. Neni tanbe Mar Azul. Eh Neni devia te stadu si ma Neni bo tanbe li na Cabo Verde tanbe nu ka ta mutu obiu txeu. Algen ka ta mutu obiu txeu ma bo e bon artista nka ten nada fla. Dexa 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 olis sisin. N ka ta kóre ku bo Ma Sandra Horta, amor, amor Uuh Abo tanbe ki oxi N ka konxe-u Sandra Horta, sai fóra Bo ka meste sa sinsero Bo múzika li bo ka ka kuza li nau Li nu ten ki ta ben ku artista ki sa ta faze pupularidadi Ki múzika ki sa ta toka Nu ka ten ki ta paga kes artista ki ka ta obidu Ki ka ta obidu, ki vós povu ka ta obi Pa nu inpoi Na topu. No, no, li sin sin, CVMA, nhos ten ki ta labanta kadera di skritor pa nhos trabadja, pa nhos oe ki artista ki sa ta faze susesu, ki artista ki sa ta transmiti bon mensajen. Nhos ta panha artista ki ta ben di un anu, un anu, dos anu, pa nhos ben na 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 ka sta na moda ma no. Kizomba, oh nha mai! Kel-li go é robu go, mas un robu li sin sin. Go mas un robu Kizomba do anu Lisandro Cucci Karma Nha mano ka meu Mintira Karma deve ser funana No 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 nha mano keli nha no no keli ka ta da pa oi Lisandro Cucci Karma bo karma é kel ki lansadu 2 mes atras ou 2 simana atras dja ben musika do anu ya Chupa pilismo chupa pilismo sa chupa pila chupa pilismo nha pagadu ei nka ta nha pagadu nha flam Família nha kumenta na kumentariu po keli ka debe ser Ruben Teixeira Kriola sta ben dadu Ruben Teixeira li sin sin sta bon dadu Ben dadu Ruben Teixeira merece Tony Fika N ka ta skese di bo Ben dadu ben dadu ben dadu Sin sin So Lisandro sin sin meste tra pa pa otu pa Lisandro Karma lansadu es dia li Por isu ki nhos ten ki ta larga di xupa primi Lisandro ku otu ta ben otu bia otu dia otu ora otu ora otu ora CVMA anho konhese nha vergonha Xii xii Pa para na kumentariu kuse ki gentis fla di sinsin. Tony fika anhos undi sa fla di tra di gari gari music kela é so intendi musica di gari fla ah fla xan kale ke kumentariu po sinon ta trapadja nha video morna do ano sai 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 fora pa mi morna tambe nka ta obi ah mi morna nka ten tempo obi ke musica lentu la hip hop do ano Hip hop do anu ki sta li Loreta feat Neyna Princezito Música li também ka mutu obidu também ka ten nada fla eh xa sai pa li Pato eh Mark Delmo Loreta KBA ben di nada ya som li toka fixi go PCC feat Kandengue toka fixi ya merece sta na hip hop do anu ya merece ya merece E si si sta ben dadu ma ken ki npode atxa npoi li sin sin ki da bon bon trap bon rap li sin sin ma Ah di si pois es ka atxa ninguém tambe ken ki fazi bom som li es anu ken nah man rapaz di rap sta tudo fraco yo fogo nha man nah nha sai di li artista revelason di anu Aline Federico bo ta completan bo ta completan nah kel tambe nka obi li. Revelason do anu. Naci, storia di nha vida. Ah, bo, kel omi bedju li sta mas di 5 bes li. Kse, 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 kse ki kel omi li sa ta fai li? Kuse ki musika di kel omi? Get out of here! Bo, N ka ta obiu. Bo, Sonia Souza ti ki sta li. Ah, Sonia Souza sta li tanbe. Ku, ku, ku dexa-m bua. Abo kel-li, abo dexa-m bua. Es dia li ki sai familia. El ta ben anda sin sin ku kel múzika ke kanta el ku si James staba dretu nhos ta ben kol ku dexa-m bua nada kontra dexa-m bua nada kontra mi nsa fala nha realidadi si nhos ten nha realidadi tanbe di konta é so nhos dexa na kumentariu tanbe kuze ki nhos atxa ok keli nsa da nha opinion ote funda nada anu fidju ta di karilona odju na mi uuh. N ka sabe, tanbe N ka mutu odja, N ka ta fla nada. Rapaz, nhos é nha tropa, má ami nha trabadju, nha trabadju, si nha vizon é krítiku, ok? Fla, Lipe Monteiro, fidju di Zé Spanhol di Jémia, fidjus di Koreia Dona. Ta due. Manu, ta due. Ami tanbe kel li N ka mutu obi tanbe na, rapaz. Nhos sabe pa la, nhos sta di porta nhos sai, N ka obi nhos, nada kontra nhos. Decision, Funaná di anu, si ka entra, ta entra toru, kel múzika di toru ku Zé Spanhol devia sta li si sin tanbe. Kel funaná di pregu pregu é kalmu. Tanbe N ka ta fla pa pregu pregu faze un funaná. Pregu pregu faze un funaná fixi, ma kel li N ka sabe kual é. Ma devia sta otu funaná li ki toka fixi tanbe, ok? Otu funaná ki toka rei di fixi, ok? Xama el si sin. Otus ritmus du anu. Ma di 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 dona mili doma mili sa mutu txeu keli keli tambi ka konxe otu ritmu di anu ken fatu dja ki ten kuma ke mo kusa li sta tudu trapadjadu tudu trapadjadu keli nka sa kuse mo kenha ki nhos é dodu kre mo ken ki sa ben nha nho dexa karu nhos po karu pa dispuzison otu algen ta uza kel nomi otu algen ta uza kel mo kusa li sta mal sta mal pur isu ki povu kabuverdianu ka sa ta diri cvma pamodi cvma Kes juradu la ki sta la meste sai di la pa nu odja kuzas ta midjora. Meste sai di la. CVMA é oténtiku palhasada. Oténtiku palhasada. Ki nu lansa son bati un milhon. Bu ten panha múzika bati nen 5 mil bu ten poi múzika di anu pupular di anu e obidu la na nhos kaza. So si é na nhos kaza ki pode ki fika pupular di anu. Mi se múzika pupular di anu bu dja N ka ta obi la bu kaza ki pode múzika pupular di anu. Esse sim ki N obi é so Gil Semedo, Calema, Soraya Ramos, Gosto Sabi. O kel-li ta da pa pasa, ma kel do fatu dja ki te ku di Chile, kel-li sa di Dona Mi sa di li, Doma Mi sa di li. Kel-li grada areia. Nu bai pa otu. Artista em palku, mano lisensinho gosta ben dadu, sta kondize, sta djodje, ma lisensinho inda kurti pa po, a kondize sta ben dadu pa kondize é rei di palku, ka ten ningen ki ta fla ma kondize ka rei di palku, pon gaxu é king of the vibe, undi ke bai é lokura, algen ta monta ra kunpanheru ta kai ta labanta, e ta kumesa ta so na ke so na xotinhu, ta djasi, e bai pa pila. Acontecer sta ben dadu ma djogi artista di artista di no palco do ano Dino Santiago djogi rapaz la quase ka rachou es ano sai di fora sai kel si meste otu artista musica tradicional do ano uh fatu dja ki te Fernianas guerreiras sem maltrato kumpanheru sem maltrato kumpanheru leban ku bo Loni Johnson precisa di ah kel sta fixe sta fixe sta fixe sta fixe ta da pa pasa. Afrobeat, Afro House do ano. Ih, Hélio Batalha, feat Sónia Souta. Ah, bo dexa-m bo li. Abo, rapaz, Hélio, Hélio Batalha, kantu ku paga? Kantu ku paga pa el nomiola ke tudu ke kategoria li? Kantu ku paga? Ah, Neny, kantu ki bu paga? Soraya Ramos, kantu ki bu paga ku bu ka bo li nada li? Afrobeat ki toka es anu, ki Afrobeat ki toka es anu? Xa-m pensa, man. Tem um monti ki toka ma tem um monti ki tem um monti ki toka bu sa intende tem um monti ki merecia poba la ki merecia sta li si sinti ka sta um monti um monti um monti nhos tem panha kes artistas di sempre pa nhos da yo um artista es ta ripiti na mil cena mano pamodi mano nhos troka otu artista nhos ka familia CVMA nha fla nhos kantu bes nhos tem ki ta trabadja nhos tem ki ta sta perto di publico nhos tem ki ta sta atentu na tudu artista ki ta lansa es trabadju pa nhos odja ki artista ki sta en asenson Ki artista ki sta ta kria, ki artista ki sta ta inova, bu ta ntende? Nhos ka sta staba ta odja, nhos ta ben estuda kel ki nhos kre, nhos ta silesiona, nhos ta bai. No, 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 é ka si. Nhos, nhos presta atenson, nhos kunpanha artistas, nhos é un organizason di riprizenta múzika di Kabu Verdi, leba múzika di Kabu Verdi la fora. É ka si. Ten ki ten otus trámiti, otus trámiti más legal i más kuretu ki públiku i transparensia pa públiku odja. Ka sta transparenti li. Sta munti nóia li sin sin. Videoclipe do ano, Batxadu ki di bons. Pa riba des ta da pa pasa nka sabe kual é nka mutu odja nada kontra rapaz ses meresi sei la ka mu nka odja clipe tambe djodje av man ta da pa pasa nka odja ka di fiti dino santiago djuntu nka sabe nka mutu odja nka ta fala nada disu ses ta dise sin eh video clipe tem monti video clipe ki foi mas bunitu ki keli ok mas eh nu ka ten nada faze eh nu ka ten nada faze ta ligadu. Kolaborason do ano, Gil Semedo feat Calema, Soraya Ramos, Mito Kaskas. Kel múzika li foi top, má múzika li foi es anu ki lansadu go. Lisensinha sta kre klasi ki paga pa pode sta li, ya. N ka sabe kual é, ma é paga. Helio Batalha, Sónia Souza, dexa-m bai. Dexa-m bua. Abo Sónia, yo kel-li yo pagadu pa sta li go. Pa mi, nhos Helio. Yo, más di 5 nomiason, más di 5 nomiason. Ka podia staba otu artista li? Nhos tudu artista é so dexa-m bua, dexa-m bua, nhos é ponba. Nada kontra artista, mi sa ta da nha opinion. Sta txeu dimás. Y Lonnie Johnson, Djodje, pa ke? Kolaborason du anu devia ma sta otu li go ya, otu devia sta otu li ya. Y mano, y nada kontra kel li. Si N ben fala, si N ben da nha koru manha, si N ben da ma koxi, es ta fla ma pungu gosta da koxi ya. Es ta fla pungu dexa da koxi y xa N ben da nha real opinion li na ke na ke bagunsa li. Familia, nha fla nhos gosi, papu retu, sen derse, papu retu sen devia, papu retu gen dentu nha oiu, N oia dentu bu oiu, nu fala sobri CVMA. Ami pa mi CVMA dexa pa dexa di fazeda, bu sa ntende? Pamodi CVMA nunka ka trabadja di manera ki povu ta gosta, di manera ki povu ta agrada. Bo ka ta panha múzika ki povu sa ta gosta, ki povu sa ta obi, ki povu sa ta apresia. Po da, po da, po da prémiu, po da artista prémiu, po da-l un insentivu, ma bu ta panha prémiu bu ta da otu artista ki ka trabadja, bro, ki ka trabadja, ki ka faze múzika toka me. Sta algun la ki merese, mano, ki merese di korason, ma sta un otu la ki ka merese, mano, nhos sa ta kaba ku kultura me. Bu ntende? CVMA é representa Cabo Verde, representa múzika di Cabo Verde, ma nhos ta ben poi internet tudu kontra nhos pamodi nhos ta trabadja mal, ma nhos meste, mano, kes direson ki sta la meste sai, ma nhos meste sai, nhos meste di otu algen ki ten más kapasidadi trabadja CVMA pa faze un kuza más bunitu, ma nhos sa ta fragiliza kultura, nhos ka sa ta da voz a kultura, pur isu ki anu pasadu ningen kuazi ka diri, es anu li, rastegi, ningen.